Assalamu alaikum, aijja 16 tarík, 8 mac, 2026. Onorá eré ze hodún maiyafuain dekór, ín honó bidecí maiyafuain no, ín gair kumor maiyafuain no, ín óilde ki Ruáingga maiyafuain. Zen tará Mondhút accíl ítará yá. Itarár matár mazé honó hoor kélla nái, tóile itarár gaar mazé zeggúa Ruáinggar fucák asé, Islamik dres asé, íba kélla nái, tóile yíanor istóri onorá zanibár kucíc goró. Yá añára Ruáingga maincé fura duniyairé ki hoói fariyúm? E dec yían loibar cómot mazé añára noóde, añárár maa bóinain de foijjonto zan diyé, añárár maa bóinain foijjonto tíaiyé héen hoói fariyúm. Yíanoré saiyóre tuáñra afsús zahir nogoijjó. Aññí hoiyúm de yíanoré saiyóre tuáñra Ruáingga de yían nizoré nize borái fil goró. Itarár zeggúa traditional dres asé íba, ítararé ítara saiyóre félaiyé dé no. Ítara añárár uzu saiyóre félaiyé dé. Zeén niki kissú information ókkole hoitó saádde ki, yíantu hoddin age lótiyoré, hom mac age lótiyoré Ruáingga maiyafuain ókkolóre, morotfuain ókkolóre becá bicí Arkan Armiye bola zuri gorér, nizor fóocor mazé, nizor lockoror mazé gólaibólla bóliyoré. Yákir éilla bótti goitté goitté aró 400 foijjonto maiyafuain morotfuain ókkolóre bótti goijjé héen hoitó saádde. Eré onorá ze hodún maiyafuain dekór ín óilde ki Ruáingga maiyafuain ziín Mondhú elakar mazé asé yá. Tóile yá onorá hoitó sódde ki itará éilla beforodai gorí kélla Arkan Armir fáñti sáñti der, Arkan Armir fáñti bol der, dec loibólla bóliyoré, yíanoré onorá negative nozor loiyóre nosaiyó. Honókkan jinísoré diyán nozor loi sai fare. Ek óilde aifor nozor loiyóre, arek óilde positive nozor loiyóre. Aññí hoiyúm de yíanoré positive nozor loiyóre soó. Soó, edúggo Ruáingga añára beggín Bormáttu fiça háiyoré, mair háiyoré, zolazoli óiyoré, fémilir zan áraiyóre eré aigígoi. Eré añára aiyóre ki gorídde ódode, decólla kucíc gorídde. Yá itará yó ódode nizor decóttu ónor fore eén ekkán konfiúconot bazi giyói, eén ekkán muckilator mazé bazi giyói, ziyánottú lori nofarér. Ehón itarár dilor bútore eén hálot ói giyói de, itará buzédde ki decóre náki Arkan Armiye loibó, náki Bormár hókumote loibó. Bodda konfiúconor mazé fori giyói kiyá? Gura 14wán thon ehón Mog bagir átor mazé. Ar diyán thon uda harére asé dé, Bormár hókumotoré asé dé. Tóile becbák ehón decór praiyoriti dehá zadde, dec átor mazé asé dé yían dehá zadde harár átot, eir átor mazé dehá zadde. É hálotor mazé itaráre zodi bola zuri loiyé dé óile, bola zuri fóocor mazé bótti goijjé dé óile, yían añárár boráir hotá. Etódin fán añára honóttor mazé yían zahír gorí nofarí dé, añára Mog bagir sáñti dir, Bormár hókumotor sáñti dir, sáñti doonor fore yó dé tará ki hoitó, ítara Bangladecír théng hoitó. Yá añára yían borái gorí óre homsé hom hoói fariyúm dé ki, iín añára Ruáingga manúic, añára Ruáingga maiyafuaindóre cámil goijjé dé ítara. Decór kurbani dibar cómot mazé añára Ruáingga yó accíl, añára Ruáingga maiyafuain ó accíl. Añára homsé hom yíanoré boráir sáñte hoói fariyúm. Yar age kintu añára hotá yíanoré hoói nofaittám. Añára górot accílam, tará dec loibar kucíc gorédde étella bóliyoré. Ói añára yíano manidde, yían Islamik rulor kilaf, Islamik zeggúa torika asé añára Ruáingga maincór, íbar rulor kilaf. Rulor kilaf óile onorá ekkán hotáre mani loiba de yían óilde ki, zan boson foros. Hár uggúa maincé, uggúa maincór zodi zan dúrot foijjonto zagói, ze zanoré cúoror gussó háiyoré oinno oinno hárami jinis háiyoré basa foredde óile añára musúlmane ki gorí, zan yíanoré basai. Yá yó éilla kethagori motafek itará Arkan Armir bútore gólile yó itará nizor decólla bóliyoré meénnot gorédde yían bodda hotá. Añára dekídde social midiyar mazé ude thanedde, ude aif neeladde. Bái ain, onorá buzí aizogói. Hoóñtte buzíba? Aif neelaite bicí añásan, aif gólaite bicí muckil. Lojik buzó na. Ruáingga manúic fura duniyair mazé duk far, fura duniyair mazé dórforar, ziyót faiyó mazé Ruáingga maincóre zalar, ziyót faiyó Ruáingga maincór honó cánti nái. Toóu Arob decé nizanné? Arob dec ókkolór ekkán lojik asé dé ki, Allar nobir ze ekkán wada asé, yíanoré ziyañta gorédde. Allar nobiye hoóilde ki, e duniyair mazé eén ekkán thaim aibó, hár ekkán decór mazé añár Islamor dórmo maniya ówa foribó, musúlman táa foribó. Zobana íba aijó foijjonto asé. Etólla Arob decé musúlman ókkolóre, Ruáingga maincóre, oinno oinno manúic zeré rifuzi boner, ítararé rahám goríyoré Arob decór mazé noniza de kiyá, Allar nobir wada motafek ummot, Allar nobir ze hodún banda ókkol asé, Allar nobir ze hodún adoijjo ókkol asé, ín fura duniyait sáplai ófan. Mone hoilé ítara duk fouk. Toó foijjonto Allar nobir ze ekkán wada asé, yían duniyaitó ziyañta táibo, akérottó ziyañta táibo. Etólla bóliyoré Arob decé añáráre nonizadde. Añára ki hoói? Arob decé añáráre naforot goré de, naforot no. Arob decé saádde ki, musúlman zeré eré ók, musúlman hár ekkán decór mazé tákok. Yá yó zeén óibo, decór hálot zettót hóraf óigiyoi, añára ziín iínoré thanilé, añára hár ekkán jinísoré aifor mazé nizai de. Ki añárár mentality ehón éilla óigiyoi de. Ruáingga maincór hálot éilla óigiyoi de. Soó, kempór mazé hodúggún maiyafuain asé, ziín óde óde becá-becí foroda goré. Ziínor ódde becá-becí foreda asé, mogor ítarattú ódde eilla gunó ódde becá-becí asé. Ar hodún asé onorá nize baze dekódde hotá, kintu foreda gorér, kintu aró bildingor mazé. Maf goríyo, añár hotá onoráttu hóraf lagít fare, bálayo lagít fare. É tulana loiyóre itará házar gunná bála. Itará nizor decólla bóliyoré, nizor jan basaibólla bóliyoré, nizor koumoré ekkán borái gorí fare de éilla rasta toiyar gorí der. Yá añára Rohingya maincé fura duniyairé ki hoói fariyúm? É dec yían loibar cómot mazé añára noó de, añárar maa bóinain de foijjonto jan diyé, añárar maa bóinain foijjonto tíaiyé, héen hoói fariyúm. Cúdu ekkán hotá ki óiye dé, añára Rohingya manúic Bormár mazé eilla gorí nósolí, ehón sola forer. Milithérir mazé góille rát, yían bec kom óiye dé. Toi añára toóddo ki gorí fariyúm, añára sína thaniyoré hoói fariyúm dé, ei Arkan yían loibar cómot mazé añárar Rohingya maa bóinaindór loiyó báicce, añárar Rohingya maa bóinaindiyó meénnot goijjé, héen hoói fariyúm. Étolla bála ganór uzu zo, aifor uzu nazaiyó. Dua goró ítarallá, Allaye ítararé hífazotor mazé rakók. Ítararé Allaye aró toufik douk, bála torikat aái fare fán. Ítara fóusor mazé tákouk, forda meintein goríyoré Islamik rul motabek ham gorí fare fán añára dua magi fariyúm. Ítarallá meénnot yían goró, aif nogoijjó. Aif gorónor zoriya ítarar dilor mazé duk foóñsai faribá dé. Ítararé zodi hoor finái dito saileyó finí nofaribóu. Kiyá? Ítara ze ekkán toktór mazé ham gorér, é toktór mazé, é kanun yíanor mazé farmícon yían asé né saá foribóu. Hár zeén óibou goi, ítarallá dua goríba, Allaye ítararé rahámotor nozore soók. Tóile añáre yó ekká rahámotor nozore soó. Edún meénnot goríyoré, onorálla bóliyoré, bidiyu banaidde étolla bóliyoré. Cenel muúntu foille, YouTube ot sabskraib gorí félaibá, Facebook ot folo gorí félaibá. Onorár muúntu fottí din eilla interesting ola bidiyu aiyé fán.